satu peperangan antara kebaikan dan kejahatan. Dan kita adalah sebahagian daripadanya. Sejarah telah membuktikannya. Nubuatan memberi amaran. Salib menunjukkan jalan dan tidak lama lagi Yesus akan kembali. Inilah kontroversi besar. Selamat datang ke Refleksi Kontroversi Besar. Hari ini kita akan menyelami bab 13 di mana cahaya reformasi menembusi kegelapan di Belanda dan Skandinavia. Kisah-kisah ini menginspirasikan kita untuk berdiri teguh demi kebenaran Tuhan, walau apapun harganya. Belanda menjadi bukti iman yang tidak goyah walaupun menghadapi penindasan yang kejam. Beberapa abad sebelum Luther, suara-suara di tanah ini telah mengecam korupsi Roma. Satu deklarasi berani menuduh kepausan yang mengatakan, bukannya menjadi seorang gembala, kamu menjadi serigala kepada domba-domba. Protes ini meletakkan asas untuk penyebaran kebenaran. Menno Simon, seorang padri Katolik, pada mulanya takut untuk membuka Alkitab. Tetapi setelah menyaksikan seorang lelaki dihukum mati kerana imannya, dia terdorong untuk mempelajari kitab suci. Transformasi Menno menggambarkan kuasa Tuhan dalam membangkitkan jiwa. Dia meninggalkan tradisi untuk menerima cahaya Alkitab, menyedari bahawa pertobatan dan iman mesti mendahului baptisan. Selama 25 tahun, Menno berkhotbah walaupun diancam, menunjukkan keberanian yang Tuhan berikan kepada mereka yang percaya kepadanya. Namun, harga iman di Belanda sangat tinggi. Beribu-ribu orang mati di bawah pemerintahan Charles V dan Philip II hanya kerana memiliki Alkitab atau berdoa secara rahsia. Namun, kebenaran mereka tetap utuh. Wanita dan kanak-kanak yang berhadapan dengan kematian menyanyikan mazmur ketika mereka berjalan menuju hukum mati mereka. Iman mereka menginspirasikan kita. Darah orang Kristian adalah benih. Di Skandinavia, reformasi menemukan jalan masuk yang lebih damai. Orang seperti Tausen di Denmark dan saudara-saudara Patri di Sweden membawa Injil dari Wittenberg ke tanah air mereka. Dengan bersenjatakan kitab suci, mereka mengisytiharkan Alkitab dan hanya Alkitab adalah peraturan iman dan amalan dedikasi mereka. Ini membawa penerimaan nasional terhadap reformasi dan kebangkitan rohani, seperti yang diucapkan oleh Olaf Patri. Bagaimana mungkin orang lain berani mengubah kebenaran sesuka hati mereka dan mengenakannya sebagai perkara yang penting untuk keselamatan? Tuhan menggunakan buruh yang rendah hati, pendakwah yang berani, dan bahkan raja yang memajukan kebenarannya. Melalui usaha-usaha mereka, bangsa-bangsa yang dahulunya terbelenggu dalam kepercayaan karut dibebaskan oleh cahaya Injil. Ketika kita merenungkan pengorbanan para reformer ini, persoalan ini bergema untuk kita hari ini. Adakah kita seberani mereka dalam mempertahankan kebenaran? Adakah kita menghargai firman Tuhan di atas segala-galanya? Dalam dunia di mana iman sering menghadapi tentangan, kisah mereka mengingatkan kita bahawa Alkitab dan hanya Alkitab mesti menjadi panduan hidup kita. Api reformasi bukan sekadar sejarah, ia adalah seruan untuk hidup dalam kebenaran demi Kristus hari ini. Marilah kita berdoa
untuk iman yang teguh dan keberanian untuk menyampaikan kebenarannya. Walau apapun harganya, pintu neraka tidak akan dapat mengalahkan mereka yang setia kepada Tuhan. Adakah Anda akan menjawab panggilannya? Ikut kami pada episode seterusnya semasa kita meneruskan perjalanan melalui kontroversi besar. Tuhan memberkati.